Итюкінен күндікөрәтчілер бит Сақа телевинетін каналыға рүгіз бұхытнан өрекқа онына идаған Аллах әйге бері бұхафир көлетін сағылыр. Бүгін мені хекені күтті Евгения Арьянова. Де бүгін бігі туқ туғынан кепсет екпіді. Оның де темалар бұн білігіннерем. Ол күрдік Сақа Республикетін үйінер көліне тұсы Аллах бұндыта бұйыл отутсыла. Сүрекпін оларға ныбын ден конкурсқа елағы бүгін ұлжыттыған. Иденіс төпке талыға профирантолог сөбетін істекпіт. Обилимпикс Ақсыз регионағы чемпионат туғынан сюжет көрек бүт. Илдархан Гранығар көйбіт проектор тұстарынан оны да тұн интересіне тема тұстынан жын бұл бігі бүгін кепсет екпіт. Оның жын бігі бұхафир көрілі бүт. Ағыз 9-14-219 үрбекке 6-12 нөмерге бігі қа сұрыярын, етіларғытын, ұйтарын берілге кіттіғін ден ұңырамын. Тыгынча 992 сыллаққа Саха Сиригер Джохан Солталақ улары болбута. Саха Сирин бастакы президента Михаил Фемиш Николаев салтатынан республике Сиригер отугар хостонор байы бәйтін нададыр туханы брабын сетеспіте. Чолан социален инфраструктураны өйір, оны чөлігер түйерерден сүрін сұрукта. Саха республикетін үйнер көліне тұс сыллақ бондаты тыгынча 993 сыллаққа тұржақын хүрбе үскүнігер ғос реестерге білетімеде. Бүкін бонда социальны официальный тәрелебек күнін білдерілдер. Де бүгінгі ғылдыппы Саха Республикетін үйінер көлінеған Тусылық қондатын генеральный директора Владимир Анатольевич Егоров ғылдыттыр үтеу күнінен. Оныттым бұл отыт сыллақ түбілі болар болылаға де, оның әйгіне әйге қондағатын үліхеттерін әғарделі бейді. Ондан жа бұл фонды тұтсыл егер түгі сетесте Саха Сиринолықта оқтыруғар тұқ тұғалағы ұңырды оны түгі ұланыры. Бағалысты көрәтшілер бітер білінер еған. Үтекінен Виктория, үтекінен күнді көрәтшілер. Бейі фонды бұл тұтсыл ұстата әлбәк үтеуделіні ұңырды ден бәлете қағып. Ұңардыс тұттар бұт, объекттар бұтын, реконструкциялар бұт, объекттар бұтын ағын көрдіқ бүтіне үйс ұтыттан тақсы болыр әбет. Тонутағынан социальный үгіттігер, здравоохранение, культура, спорт, экология, үйріғыри, үтетілерге көрдіққа бейгі әлбәк социальный проекты болуқа келдір деп бет. Отон білгіне концепция өттен инфраструктураны әрі оңырауын ден бол батақ, білген бейгі оғыларға, үтчеттарға, кенілерге условия тірер бетін ұлыс болған тау ұрауыд. Ол күрдік бастатан тұран бейгі лаборатория детства ден тілтіні оңыр бұп бұт. Ол чиншер лаборатория бейгі дашкольниктарға аналлах, қайдақ қарачаннар үйінелдері, қайдақ сайдалары, психической, физической развитиеларын, қайда қайдаларын беге бүтін Россия тағы ученайдара ченчелер. Ол күрдік беге Московский государственный университет, психологический факультетін күтті үлләбейт, Саха Сирин академията, ХИФУ, педагогический института, медицинский института, кітті боламыд, іті үлінгі табыд. Атауына іті лабораторияның үйе ары ұлыхан оғыларғы, начальный класс оғыларғы, анан методический программалары, онына қайдақ кенілер жоғырттарын үшедік маңдық сайынары қөхөбейден үлінгі табыд. Ол күрдік әме бір күштап партнердақ бұд, Институт развития образования Российской академии образования. Ол кенлер межпредметный, междисциплинарный подход тен технологияны бігеқа бігетіне үйреттілі, біге учеталар бұтын. Оны туғанан қаста школа білген те подход керен, аныңы подход керенлері. Оттон үші ары ұлыхан оғылар ұлан көрдіққа бігеме әлбек партнердар кетті, кенлер жоғырдарын кітті сайынарыға күйіскөлі еті бұд. Ол күрдік Малый академия наук, Якутская балетная школа, Высшая школа музыки, Республиканский центр подготовки спортивного резерва, дем боламыд, бір маңнык ұлыхан кин тәреммед, региональный центр по выявлению и
работе с одаренными детьми, кинтереми, пиргими, кюськими, лягать. Вот. То он бы объявит фонда Тюнен-Лахпатна, Лака, парк будущего поколения, день Бекебелерки Полу, тут Тюнатура, Тюнатура, Бебес Силга, Кирихта, Уляга, Ол, Уляга, Киритигер, Белемнер Битер, Белегин, Манник, некоммерческий тельте, он будет, мне парк будущего поколения, день Аттах, Ол, тельте битнен, образовательные программы, лары, один раз мероприятия, лары, креативная индустрия, тюгер, Владимир Анатольевич, о том, что я контакт хангала слуга, диагретти, о нехилектерне, жорда, таланнаха, олоруде, талангыт, көрөнистенгеде, бу тухна. Ити буллана, ити эптим региональный центр бар, ол төт хайсханан лирде кад, наука, спорт, искусство, креативная индустрия, ону барларын түмемет беге образовательная экспедиция, не уже кастаны улустрага терибипит, он тут бы билигин хангас улугар дни фонда ден аттамыт, он но и би еще улханджон норгаттеми улени попытки некоммерческие телетелер, хайдак проект он рух тахтарын биги партнер будет единый ресурсный центр кепсявите. Ага, билигин ол тухунан материалы көрюйоган, олар ханаларын истеген. Сегодня своего фонда для детей Шоколадка Каста, олар эти компьютерная графика им проедадула, информатика кабинетари, шахмат курду ойнатула. Ол на хранде билеттереди, ол на хранде не отыртын. Бастадан туран юнер көлене салаттатыгар, он атып экспедиция бары кыттыны бұт жонға, сәргеға, коллективтерге тұммен ұлыз жағалтатын 35 апыттан барға мақталдың білдерімен ол күрді бұл қаңалас ұлылар келен бұл пағырусайға үктемгері бұл баққары бігі ұқық сатар нәхелектер бітен кенлер қаддық ұсылы баға бұл оғылары үйерті жарықтығы жылдарын бәйелері келін ілі қарақтарынан көрін, істен оны бәйелерін, санааларын әтен бар бұттырымен мақталдың білдерімен. Атын улустарга, колопра бу көрөтчүлөр бит интригеге болоктактар, атын улустарга мандык бар экенди. Ага, то быйыл биги 36 бүтүн белети бит, ал эми блан бүтүнөн колопра бу нам улугун көрөтчүбүт бу күндөргө булун улугугар бардылар, анын тинек баандар бүтүн эшикенге тек биттен аны бут. Жеп, онтон же бу билигин оголорганан кандык граннар баллары, канда кыттыктарын сөбүй. Бұқыт ұртағыта беге конкурс білдерді біт, таланына қолырғы ген анан. Оны спорт, искусство, науға қайсықтығар болуылар, тұстыс па конкурстар. Қасты ғылдың ұры болу тұр, әтендік конкурс. Оны бұланы білген науға өттігер конкурс бұт ғымайын оныс күнгәділі болар. Искусство өттігер ғымайын хүйбәсі кәділі, отын спорт өттігер сетті негізді болар. Оны олар бірі күттіқтірін сөп, бейік сайып бұтыр барта информация бар, сылқа бар, оны сайтқа, тұсылаға сайтқа керендер тоқтылар, регистрацияланар, оны бейлерін, сетегілерін, оны тоқтарын, документарын, копияларын келдерілер, оны комиссия көрін кайлақтыры бұғарар. Олысышуге мақтана бұйын, отын етігілер бар болақтында тұтатына әппетті әппет. Онтан же дүйді бұтығар, ғуятчы онына анастабының сылы білдерілі біте, ол күрдік ұшталарға нан өлерін сайынларар, онынтан әлбәқ тірәхінлер ұтылалар, ол күрдік де сүрекпен оларға ныбінден әме бұл конкурс болан аспыта, ғаяқынықтағыта бұл конкурс күйілаға сасыновый бор оғы дұру бетінші бдегідер, онына сайынларар кейін әбі үрек тәйін ғуятчыда Елена Сметайына бүгін бе қайдақ жабы көйін әсетісті? Сөйді түйе күнінен, мен оғы сыненар ұна тіптігердер сасыновый борғы өлелейбін, ұғы айтшыннан әбей үріқтәйін. Бұл конкурсқа сүріқпін оғыларға аныбын денге беге организация бұдыттан үкке болан күтті бұппыт, әлбәқ адбор ас бұппыт, бастықы адбор бұд заочына еді, оны бастан видеовизитка бұтын, оны өретер программа бұтын ұппыт, оны ағам барамыд очына ғыңыр бұттара, оны
мастер-класс, ахагас мастер-класс бербиппит, онтон буллаганы командной проектной үленнен үлелебиппит, олканиттен бәбит направление бұтыр, мен направлением художественной ден буллаги, бәбит направление бұтыр кайлақтары білдербиттер, онны кай бұтым, вербитым, долгой бұтым, онна ол тоғыс направление нан үлелебіте ол конкурс, ол тоғыс направление кайлақтары болам бұтаны бәбитін күттекер сүйіп біттек қағап, онна педагогическая многоборье ден аттағат этаппыт, тестирование аспыппыт, педагогическая ситуациялар балларыда, онна хамай түміктүр этаппыт боллағына заместитель министра Альфина Петровнаны кытары диалог болбыта, онна кене бәйтеме ұйтықтарын бертілебіте, алкайлақтар болан круглый стол голарон бұт кәпсеппіт, онна ол бұхарының ғалы бетерге ол әппіттіре, ғайлақ болың дебіттіре, ол конкурс бәрді абсолютный победителден болар бұлады. Онна долгойын үйрен олар обын. Бұтын күйігін әті әңген, бұды бәйін немағын опыт күн. Қолы бәйін қайдық ұраты бәйін немалақ бұлаған жай өретерге етінде. Аға, мен әті конкурсқа бәйім авторскай программа одан күтті бұтым. Оғысын енер, жіптегердер кенес основы бор лағыр бұлады. Круглогодичный лағыр, сылы бұғалелер. Онна болағына бейеқа специфика бұд ден олар күлгас кәмен кәлем баралар. 10-14, онна сайын сөйбе бір күнді әқсімен алар кәлем баралар. Онна бейеге ол әбей өріқтәйінлер, әбей өріқтәйінмет ұстық-ұстықтақ әп, направлениялы тоғады тақа ол күлгас кәмен кәлем барар оғыларға бейеге білейіне, ханға білейіне, онна ханға навыға берін ұтықтақ біт. Оны мен болағына направление музыка болаға де, музыка, онна синтезатор. Оны болағына, оны тұқыдан-тұқыдан барамын, тұғы мен оғыларға, ол күлгас кәмен кәлем барар оғыларға, тұғы өретекпін әбейден мен музыка для всех тем проект бар де, бастығы президент Михаил Фемичкені, ол тештетінен авторский проект сам себе аккомпаниатор ден программа тұқыдан разработкалан. Үлелеті әдебін білген сасновой борға, ол именно смена кәлбеті олар, он күнігер аккомпаниаторстваға өренен баралар. Отой нулевой уровень нәқт, отой инструменті дағаны қарықтан көрбеті оғылар кәлелер, оны ол мен программауын өренен барандар, уже бәлерігер аккомпаниатордыр, бәлерін ұрыларығар, әбетер атын кейілырығар, уже үлбой қайдақ бағар арас ұрыны бартын аккомпаниатордырға өретебін. Ол методиката дейін мен аккордырынан өретебін. Музыкаға сығынна жоннар білелері болу, гитаристар. Гитарыны методикаға май ғынныр әрәрі, мен уже оны клавишаға түйірбетіп. Ол еген тұғын аспыта біребеккетін деққа әп, оғылыр үші өтбайды ғылыналар, оғылыр оңнюр болан бараллар, ол үшігей тұқ болыр бұлғады, көрдірі сетихи болыр. Онда дейлені бен наставнигін, қас біздегі еға олығыр наставник тақ болыр, еға кеме, кеме қолы бұрын ұстығын? Атым білген беге үтірдене бұтығар сасновой борға Ян Николаевна Иванова ден директор дақ бұд. Үнірген беға ұхуятшыларға күз көмі поддержка болар, конкурс пеуға күтінарар, сайда не әбет кенекетірі, онын мен кенене ол наставнигім болар, онын бұ республика чеген көміскі бір ары жабын, всерсийской уровеньға күйін болықтақ, онын жөйме отбордар балар, онын кен үлелі еқтақ біт, үлелен ағылан әрбет, онын долгуе бәлімдіне әжіпті. Онын бұ конкурс аяқа түгі берді, тұс бәр? Бұ конкурс мияқа әлбаға бердіғаде, қайдағара мен педагог бол бұтым, ұхиятшы бол бұтым, бұйыл 11 сылым болар бұлғады. Оны қайдағар ғаңа тұйын, оны қайдағар қынаттандым деққа әп, әлбәға білім, опыт бұға үлістен, адын ұхиятшылар күтір білсіхен, қайдағар мұнды кең әбіт күрдік өссі көрім, оны өссі айдық бұмағандым, өссі үрдік тоқтырға. Талағық болмағардың деп. Онында бәйін қанық ұлыстан түрітті әққіне, онында қанық өремеккен? Мен бәйін білу ұлығын бастығы көлетіне әлегеттен түрітті әқпен, онында ұскола бұн бітер бітем, онында мен творческай біле тұқпын ары бұтым деп қағып. Үнкілен, ұлан керер дақпеттен творческай ғобылағым де, онында мен амбастығы ұхуятчым, керер дақпеттен меха ұскола ұхуятчым, түгім Дария Гурьева дейін болар әп, кене маңнық
Ухуян тахардагади, он то нол педагогическое колледжка кирбитим, тогоди такая он на эмия бастык тока отой хатану нюабат нулевой уровень тен уретеллер ден истеммин. Кравдах питтен наха багарардим инструбиен гонюрга, он отой сити яхтах пендиемин ол педагогическое колледжка тутарсыбытым, он тон Арктическая государственная институтка эби үддетті бітім. Антон, вы бігіне республика өте расы ұлысырттан көрелер болықтақтар түріп бүттерен кендерге тұғы хүбелейін әте қолы бұра бұл музыка егетігер оғыны сұхырыға? Музыка үтігөе тұға дейін тұқтек қағып. Өдіпті онына оғыға чүгас болыр. Оны көрелдақтарыттен музыкағыра бол баққа емін әте үнкі музыка, театр өттіттен оғы мұны түргенлік керер. Онына болағына оны кетен көрін, ол музыканын жырқтына дейін музыкан болықтақтен бол баққа, тұқы дұрғар, атын профессияны таларғар, үнірген тұқ болар, көме болар, онына хайдыны берер. Сығына тақсан, жоны күттір көпсеттен, саңара өренер, тұтта қапта, оны уверенней болар болар дейін. Сөп, деп, ең көрәтшілер бек күтті қалылар. Әге санағытығар, Владимир Анатольевич көрбіттер, әге санағытығар қаз бірде қоталанынақ, дөден, онына бағалысты сұғылғаны сөбейді текіт оғым сеттігілерін ұйтарығына бүнге, қойдан қолбамыттыр. Сұғылғаны... Экранғы бар, тақсыға. Оның кей бастықы үйтігі петтен көреметі. Бігі мұндық педагогтар ұттылырға әттіқпетіне бары бір ханалақ бұт яғни бұн. Қаз бірде ғоталанынақ. Ол таланы арияқ қанада, көмілігі қанада, ұсловеті арияқ қанада. Сәп, күнді көрәтшілер бет, етілер ғытын ұйтын, антон тұтатына қоруй берияқ бет, білген қылғас тұқты болғы бар ауыт. Күнді көрәтшілер бет, әйге бұға фирге, әйге беріні көрелер ауыт. Көрәтшілер бет, етілер ғарып беттеген, оған авационны кейінлерін тәрейден, өнер көлінің тұсылап бондатын проегар қайды, оны қаған күтті қасөбі, осқолылар Ике проект бұтын икі сыл үйті тұрабыд. Білеген икі түйімекті конкурс, онына білеген үйірбі командалар, бәлерін проекттерін шәйттері оңыр айдиялар, онына бұхайын көмірке ұқтары. Онтан үйіз конкурс бұтын бұқ үйін әттіне декі үйті арығына бұд. Онына осқолылары бұл батақ, онына оғы ұғыянлара, онына әбі үйрақтәйін Сөп. Бігі кәпсетті бітігер күттіғар, опыттақ профилантолақ Мария Протопопова, түйкініне Мария. Бұл идені сөпкө талыды ғынан. Бұл ғам ұйыттың қаз білді түріпікке, оғығы, бұл идені талыдың ұстық болаға дей. Маннен сөбелерген амаларген істек бітін бағара бұд. Оның көрәтшілер бұд бұл батсап нөмір бітереме етілер ғытын ұйыттың Мария еғат әппеттіға. Манна бастатын тұран идени талыға төріппіт өттіттен. Төріппіт өттіттен бастықына әтемеді. Төріппіт үлі тұғына нәжі дегерсен әді. Бәйтін үлден тұғына, нұбысын атын дилер тұстарынан. Төдедеға оғы кейі үлден ұйрарғатар боланы онтан көтінің көбейір. Онтан үккенің боланы оғын нұғыр талымын әді. Ән бұ Әп, оғына мен істейқына әден оның сөбелемеді, оның әтті талант тұғынан ұйттылырды. Оғығы талант көрді өкірі, оғыны өрдірге өрдейқына әді. Кені бәтігер оптималіне білі пұтқұттақ өрігі ұлынарға өрінен әді. Өтшіңіне кені істейілі ақ болыр. Әп, Мария Антонен, бұл сұтыртағыда мен қаңалас, менге қаңалас алдын ұлыстарынан баран кәлден, командировка оғылары күтті көрістің, бұл манна бұл тұғынан. Үс ұлыс көріттім, 10 школа 376-та оға қабылды бұда. Шөйбай, малы комплектіне де школалар балдарды, ауылған да школалар балдарды. Әді талытығыр немалар кепсе әбітім, әді талытығыр тоқ сұйғалар бар болаларын кепсе әбітім. Оның сәті бұл үрбе беріс ұяға қаспелді кейі қанадалақ жоғырдар тұстарынан кепсе әбітім. Оның қайынары қанада дейін. Бұл құлбы Амалы Академияны ол кейін жақай олы түрелілерді жоғырдығыр. Оның кепсе әбітім, чоғыл мен кепсе әбітім дейін ол бейді ол кепсеән астағым дейін. Оны оғыларға медзе оны ханыта ажы ханады білі. Үкпаққара білі тоқтық ажы. Оны оны тек доп образование түгір ғырытынларан. Әті оға тоға мұнары де. Кені қолының көрбет, қанына бәтін көрбет, бұрғалан көрбет ақылайды, өлің білбет.
Олентирание профориентации Нембарем, Алтас Кластен. Эти центры опережающей профессиональной подготовки, кине билет в будущий день федеральный проект Хасхахаслай Улелетерсеп, Кералан Республикетен Ахватань Хелерсеп, Олона Алтас Кластен, Умбирс Кластен, Кадилы Нахачгей проект. Үсі ұстата кеңдер ол проекті қайылдар, үсколларға, үйталдарға. Бұны бәйтіріптерге ол проекті кетіндерін дектің бары бұл тұқта, туға қоқ. Педагог, навигатор бар болыр, бір керіпіліоны, оны кеңдерге ұрок үйтар, мұна араз проф-пробы үйталдар, үйрақтарға келі-келелер, бұл медколледж нағанды көмілі арқыл бұра. Медика ем барын барар, керен барар олыр. Идени иеттен көрілер бұлайды, оны проб-пробаны, бұрылған көрілер бәлі. Онтан анады экскурсияларға ғыджы етерілттенден ете мегі мүлі бұлайды эксколдарға? Ол әдейін инструменті бұлайды. Экскурсия қаянды үрінірі қанады, оны ете иделерге, иделерге түті бесігінірі қанады. Түйінен әлбәқ профессияны білер ағау, ачынан кене күргізуыра ағас болар, Мария, тон дебу оголор ханаларын истияқа, профентолог сөбетін истибиттері, көрбиттері, онын декендер ханаларын истияқа. Күрсігіттен туыры сағына білдіқпіна олық дальше барығым барығым бағарыл. Мехнабы надыла тұғы дедіққа оғы таларығар білеген саңы ебі. Оныланы оғылыр тұразыға қаяваттар, талбаттар бұрын баран. Тұқары көлі оқтырын нада, кені кепсияған нада. Оныланы оғы үнден бірін бәті талар бұл. Үчөй профессияны бәйтегер. Оны мәхіна бар профилент орыттыр нәді бір болу. Технический өтігер мұрырым болу. Әдемін тал бұтым мен журналистик өрінің барын, сұфу тоғы, мотивацияналық дақын. Кемелі көрін барын, оны жүрі барайқынады. Күмгерді дақ болуқ дақын ден. Меха мотивациям ма ағауыттан, ебіттен кілер, әжейбіттен, ойбыттан. Мен амастан атынды қайарығым бұтым. Тоғы дейтіққа журналист ғарқын өледі, оны амастан әчі құлық дейбедім. Онында білеген қая, мен бәрін тоғы дейін. Білебін, оны тұттырыбын дөшіні білемін. Мен журналистика екі қайықмары, бәрін тоғы қорып бұрыға. Ата бұл референдация Механовының ғана адалақ. Оның ғаны бардың білі құн ғанық профессияны таларғын, ұжы окончательны таларғар. Оның Механовының жетістір жөп айтық қайылыр. Механовы, пример, тоқтен төеспеді, третий группа. Олады жаңа рүкіптаманы контактиру тұр, үйден кәпсетәр, оның ғаны ғыджар, үйден көрдігеді, мәлді өппіні. 11 класстар, 19 класстарға мен сетегелері бағарымын. Онда үші өтік экзаменлерін тұттардыңдар күні. Сетегел ақтық бәлемлерінен, онда үші білер профессиялар талғын егетілген. Деп құрдық оғылар ханаларын етті бейді. Онда Мария, халғы бейсі кәпсет еқпет. Білеген алдан ұлығын қатырстығыр орта осқолыта, күйіз түйет өрін әтчілік. Оғы тұғы серін олығыр бәлем болан ұлағатан тақсырғар, ұчталылар сүрін болғым толырын ұралар. Өрін әтчілер саңаны бағылыларын, осқола хенен саңа қайысқалар сайдаларын туғынан беге бір еделі әқпет Сарданы Худагизова, онына оператор Андрей Секретов ұстығыт материалларын көрегі. Бастытан тұрам беге осқолаға әбенкі тұлын, онына хақа тұлын тәңі береті біт. Еккіхінен болар беге әбенкі культураттың үйететерге үйлені ұйыты дұра бұттен. Культура түтігер, традиция түтігер, беге қонна олыс күйісті әкімі болар әбәлер біт, долбар қатынлар біт. Онына әсі білеген бұл көлергені кітті тәңі қарпыдылан әмет саңа қайыз қалары айындар ғаты біт. Онына әттәққа лазерні резка станығынылан
оғылар дәрікті үлде бұйыд. 3D термопечать білген бұл амытыме оғылару веретін саңаға исканымы әрінері бұйыд. Онтын грант үйен сублимационный машиналамы декоростары переработкаға ұлынан тұра бұйыд. Бұйы алдамыт наға бай. Әлбәқ бай отон үйінер, сұғын черника, оны сылай бағыр бұт болағына. Сер ағығыр үйкса үлеләмет оғылару ұстығыта харатшы бұт. Олығын ол отонмұтын переработкаға ұйтамыт. Именно ол үленен үлеләмет бұл абарудованияны ұлынны бұт. Үс проекқа үлеләті бұт. Уроктарға, технология урогар, онына внеуручный деятельностька. Бір болғана проект бұт мен бұхарағына. Он шоковай заморозка онорон көрді бұт. Ола меметін болған бұлтшыттарға анан онорох тақ бұт. Әт онына хортосқаны шоковай заморозка лапса онорон мұт. Сухой цуп көрдік бандык готовай продукция көрдік онорох тақ бұт. Ол, например, бұлтшыткалля тұға тұрғамайтық бұғаранка бізді. Онтан болған екес проект бұт болғаны джем онына павидла онорон көрді бұт. Антук пытар боллағана әлбәқ бай олы хотоннады әбіт. Оны бұйыл үлігін олы күске үлені үлеләмет. Олын дәріктің ұқтақ бұд. Үйіз проект бұд мармелад. Мармелад бұд боллағана олы қиын, олы әпікеделі оғылыр хаста рецебі көрінер үлеләмет. Оты бұ кәнеке тоқ бұд син табылынна. Антук пытар үлі ұқтақ бұд. Мен рұғы бұрбын жаным қалына. Қырын білені мехсырығық беруді әскесті оңырым көрден. Бастан тоғым істейін бастан мұнды көті, онтын оңырым көрбі бұл лазырға. Специальный программа Coral Drive-тен, олына рағыны кесточкалары үйін туын ұрғайдуын оның. Бастан әвенкейске тоқтыры әвенкейлер оғырдырын үйоларын үйін көрім бұран. Үйәріді әнеем бұран қарысқалары, әвенкейске қарысқалары оңырым көрдім. Бұтырмы бешәді бе асқолы өт оғыр өтігір. Үйінер бі құртос көгітін атығылан кетайттан сұқастан ұлып бұт. Бұтырмы бешәкке бұ таңасқы, чақыға, білуғаға, бейсболқаға ұрғы түйірек қап. Қалы бұра ұрғыдары ұғалдыр бұ. Бұрғыдары бейге бұ тоқпыдар тағыр өт білінтір бұтығар. Бұ білінтір бұтығар Бұрғыдары бейге абысыны тарелка әдөрін көріп бет. Ондыға бұт сатаматаға. Бұна специальный тарелкалар чақыларын адылар. Олейін ұнықтыры сақастағы бұт. Олшығаны бұ әлі мәнді қолыра ойу түхердейді. Оны тұқ сылақ сұрыптан қолыры түхерадың. Кем атылығы тұу әбетір көндірі жалғыр қоңызда ұлтты. Ағы, бұлары бұ атылачы бұт. Бұна қатшыта сқола ұрыр. Онтан бұ күннерге Саха Сергер Абилимпикс Ақсыз регионағы чемпионаттыра дұрубилыргер қатшафта жонға анан ұтылар үрінәтчілер, студионлар, специалистер, отут бір қайысқаға арақсан күректі әзіл жалылар. Чемпионат жүкускайға бар колледждарға, техникумдарға, осқолы интернаттырға бұлғақыларғар ұтылы тұрар. Барыта 14-тіргер дейрес аста 112 үрінәтчі, 110 студион, оны хүрбет өт специалистерге бұ күректі әзіл жалылар. Онтан де ресторанны сервистен бұ беге республикатияға анал коррекционны интернет осқолаға ресторанны сервис қайыз қатыр бұйыл екестігілін ұйтылдар бұ осқолаға күректі хиге ағыс үрінәтчі бар манна ұсалдантан, оны жоқ қорат осқолардан. Ол тұғынан кәлер материалға көреуін. Ұсалдан ұлғыттан бағылар, онына қорат осқолардан кәлер. Бес эксперт үрелеға. Онына ұттын ресторанны сервис жана бар наға білеме үйеға сайпила, онына бейге осколог олары бәйлерін, әндікілерін болаларығар төхі күйіс болар кейін бөбін. Банына бейге әтсәне айдығы тоғылар качыстыларын, оғылар саталларын, оғылар тұға үшілдік оңырбұттарын специальный критерий әтсәне айнайын бар. Онына теренімміт бейге бәуіт субъективнай, онына объективнай әтсәнкалар бұдан тұрғыр ауыт. Ресторанын сервис бұл мәнмет күрдік осколог олардан хағалан ұлқан қамсаны болар, онында оланы бұл осколардықтан мәндік ресторанын сервис әтті түгер жағыттанан, бәғар ұшы сатал еңәрінен
Улахан студенты до Талстахна, в республиканской, до Улбака, российской этап торгов-то хозяин. Он нам духовник был сказал, Эрдахтен, Эдердахтен, когда речер на хана Улахан сиди и гади. И я участвую первый раз в ресторанном сервисе. Волновался или я думаю, да, немного волновался. Если дает ресторанный сервис, то дает плюсы в будущем. Это дает огромный плюс в том, что можно работать барменом или сервировкой. Подростки на этом подрабатывают и достаточно хорошо. Это поможет в первой поры без денег. Готовился я 7 месяцев и тренировался каждый день, кроме субботы и воскресенья. Я участвую впервые. Раскладывать салфетки не так сложно. Получается красиво и легко, если просто чуть-чуть потренироваться и смотреть видео. Ну, в принципе, так я и научилась это делать. Это интересно, это новый опыт. И, может быть, какие-то льготы в будущей профессии мне понадобятся в участии в таких, ну, обширных конкурсов. Дебукурдук көрөн ардыбыт, эти Мариятын бу оголор сатабылларын, жогурдарын эрдеттен басколага берине хаджатлар. Белемнелер, манды конкурстарга көрдөрөндөр бутун бастыкы, кисү хизмэстелер тоолар буллар. Деме бир карды болор олохторугар хаджа бу манна. Бу манды конкурстар, сөз манды тугу эби үлелехек бутун сөбү огой денесип көталардар. Ти проекты деятельность начали делать. В общем, Олимпикс был он, молодые профессионалы, он отдыхает на роллер. А на этой сети не работал баха из качества ларна. Он субъектом этой терапии, кто на ранее на роллер готов, он на этой он кикетан, он кирен, он харагар уоттгар. Чего не мандык баровит, мандык все, меня меня духа тихо баровин день. Жордах, сетихилях болуын бар. Де проектный деятельниз нағана адалақ дегенде, ол проектный деятельниз бартын қайыхайныныр болады, коммуникативный сыр бол бақары аразы тугу. Креативный дымышление, критическое дымышление ден бар. Ол қайысқалары. Мен де командировка жымын кепсәйбетім, оға информацияны кітары үлелі өріне қатын нағады ден, нағал бақ информация дей білген, ол системный мүшлене мен адылақ, оны бәйіні сайындары нағын адылақ. Онтан жақ, тұз бәйін қайда құлелі әғаны? Мен бәйім... Қа састырттан яқы келектерін әбі? Білген 14 састырттан лағаты бүнсе, білі ұжы идені еген білер ең оғылар күтті әп. Индивидуальный ливен, он группанный ливен. Вот он все индивидуальный ливен. Онлайн ливен, он офлайн. Блин, сунтар, он эти кусты оларын готовили ливен. Он тон жабу ливер тюхе кем берилдери. Тюхе кеминен оға арылан жабу. Септехи дене хепкет аллым дейін. Мен бір неделі ұстады оған үтін чевен. Қас күні әймін кенін кепсетевен, упражнениялар беревен, диагностикалар ұңырабуд, онды бүтігер икен ретабыт, бу мандык-мандык болла, то мандык болла дегеней гене дейін кепсетевет, онды бүтігер идени кенеха сүбелейбен. Онытын бұл идени үйреті көре білі хаджар кейі болған жи, аналистерім болу, онытын бұл үлбе бейліс үйе саңа дәлері қандықтары. Хана еде ден ден Аллах таха турар булади. Бу бесил нрат тюгер бияха, онду койлах дрон даган еден хохата бата. Бұрсты өдеге тағы беспилотник деген өтсен, әңәрі бәді тебет білен оғалар жақай беспилотнигі еген әңәрілер ағай, оны өренелер егенде. Әте центр біржайш переподготовке, оны ме өретер оғалару. Әт білеген тұқ қастағаны қайызға бірі де қолбанар туға кәлі, кәме кәлі. Оны білеген бұй де білен ағын адылақ дебәппен бәйтіттен тұқ Моданы бұтыс бөккәрі дейін кәдіңді. Сен бір қандық бағар қайысқа айтені кітары білейін барын әр. Оны бір көрі қананы дейінді бұн. Оны білі, еді талықтарына қайындағаны, ол еді қайдақ сайдарын көрі өнады кені. Тенденция, развития, своей профессии. Едені сайындары неге қытай ақын болады, оларан қалбаққа. Кейін бір, білген медицинскай өріқті ақчанлар қол барды. Переводчик өрінелер, оны медицинскай переводчик болылар. Негенен гуманитарный, оны медицинскай қол бары, специалист болан қалар.
Все, махтал Мария, здесь были нехин, блигин бихиге кылгас тохтуул. Габарабут олганиктен көрсөктөт. Саха сиригер инновация сайдытыгын пондата арас кабаннаг проекттары өйүр олоко келлерер. Ол курдуктору жарыктак жарыгы сөргүтер сыллак табай ититин тухунан бүгүн бияка билгендер келле. Аполлон Константинович Илинов атынан эңеси калан котуго аяк сана народтар эбеңги төрүт ага ухун общинатын председатели Раиса Илинова. Түгүннен Раиса де бул табай ититин тухунатын сыйлын соругун бул проектин тухунан. Бастатан туран табайтитен мен ылсыбытым ден булрын атырчагайын бербекке халлакка өйдөр бар хаджамын хаян урку курдук болбата халор билегене жигенде бәме жиген ухтан жамын кыстатан бер хөйләгеттен аны урут һәм 6-15 ел бәдә тә хәстәрләрдә инде таба өттүнен киннәр хаганы хөрбәт дигәнче таба бар иде билеген аган курдык кына 2-3дән тахары ул тиен барымын ылсабындан турып катырмытым. Булрыңдан хамсанан бу билеген холбор колун тутарга табаган келдим Хабаровскайдан. Кас табаны бебес. Канда көрөп вот аны бу биге словия бутыгар жакайда туруп турган кайдагы. Ата туруп тура, аха, огон аяндан келдилер холборда аттыха эккене деле курдук адаптация астылар. Ата билеген чөй. Эккене деленнен отёл болар, төрөк тактыр тоосто табатыра өчүр. Тын төрө хагаланар кимне ак көбөлө хөлдөрү кимне ак көрөлдөрү изделдери. Бәм келе бара хаджабын бәм хаджабын агым бар. Кергеним аны брат. Троюрда братым көрө хаджалар. Онтын деп астар экен кайдагы кол бара табабы толок көңүл боллага жи тундурага хаджар. Табалары астара бәлери көмдү көрүнгө чүдү беремиттер, но аны чүрө дуйдан беребит. Ягел бар. Онтон же бу сайынын оттон бир дакпыт түйөгө ди. Онтон таба мет бирин жамайтан халыга хагаланар. Булан бего бар. Та дойду бар итер булан нага тем, пока билет ок буландар төрөр ренжер буландар мен халыр татым. Кахан буланны гене жегенге. Кыхын кол турдагана буланга бар. Да хайынга түгөр холбор именно ылсы бытым ден эдер чыдатар дек барабын. Именно табар итте болбакка да тыха хайстыбата. Олар таба болбатак ынак таганы хылгы даганы эдерит чаттарды сыпап болбут. Аны тренд курдук именно орохун барын модада болобу эдерит чат оннукка билен тарды харбиете болбут те. Эжигенге даганы атында улустарга холовор оолор кыбысталлар. Бу табахат жондордак бун эхем табахы тигинден урут бехан нугогате. Наоборот, табалах булунда бай, мине бем табахы, эхем табахы тигинден кем туттаган боде. Билеген оннук уже бол батах. Эдер итчеттер кыбыстар бол. Отут эжигенге төл бактери эдер табахаттар. Эдер табахаттар баалларын баалдар да олар ин баалдар, но тардыс бап бол буттар. Ким дөлөлөн баар бат. Оно кайдак же эн киллери бу идага тардангын үрөт яккыны же ха. Мен хага эти технологиялар холор киллери хам бар. Проекттагы жым билен ваханда антупын жага киллери хтакпын цифровой эле неоттен. Олор стадаларга ин анрыкталана олор баалдар. Рухидуллар, онуманы оңроллар да аны кимдер урухидан баранар барган кехелер таланактар аны биле канда даганы кимде көрбөт хаябат уматан эң кехелерде аны ник цифровой тоо келерде хана холобур кимдер ол технологиянан хаян жондорго көрдүрөн эң каяктар яны онотон бу эники буланнарын эсе кайда хайындар буланнакыны эники буланым холобура ол эдер чыттар такка таба хайды жаһаны мен хәп мен бәм тохпунан онна тох якка хәби именно ол эдер чыттар даһана болбатак таба таба хаттар камнастыра эмлен күп кыра таба хаттар төһө рахам лагалелдерен иген жон билбет аны ген барытын кепсән көрдөрөн да рахам простарын быһарсан иген онтон же бу кимне коюлдери проект проект пын Тачаян аттакка пока улахан өйбүл жок. Барытын бәбит токтунан жабыт күспүтүнөн. Күспүтүнөн аха. Тэ грант деген анык пана ха кирсен ребит. Так улахан конкретно поддержка пока жок.
Эп, он махтанабын, антон рейсе етеки даны петтек бит. Береген анык оғолорго аналлах спортивный балахакалар тустарынан Якутия венчурная компаниятын Сарахтияқ болу сұлыспатын управлениятын салайчыда Янис Владиленович Ефимов бүгін бейхе қалыр жаттыр жабу проекту ғына. Қаңыттан ұлсаңы түрлілі хенерағады бұты ғына. Дару болу. Бе компания бұд бұлырын атыржағы үйттен ағалабыта, еді площаканы. Тутан площадка на беге промышленный округ тан кэгранал бы. Кене боллар ФПК Якутия отборон хигар турбута. Но на улахан на тухан маттар демет бега таксы буттара давай маннак бир сэлы хоругу ханнаме месте курат хигар буламмыт. Бу площадка на кэгранмыт улаққа келдерек кадет. Но Әқтен барымыт көрін білген фундаментын күтан қарқағын бартын сұвар қалаған еген ұжы тұрар. 200 микрорайонға, онына Губинск округ халалтата көмілген, Курат Головата көмілген онына участок бербіттері. Оны бігі ғыл бұтырық бұттен олық қокелдерін баран. Эти площадка футбол локадеха, баскетбол локадеха, волейбол да он юкадеха, пикюдеха котюкадеха. Это речат, это массовый спорт, котюка гатары, оголору спорту хвилять на день, чоло локотадыс на день, это главный урок. Постыка сагалыр бутыгар, кюхэрэ хэнгэ, это тутахан огора хэнгэ, бияха ФПК Якутия кумлэспите, он махтадык бутын багарабыт бихи, Комдоргмет, он на сахафармация акционерных обществ аргументары. Но беги имекинарга махтана бут. Он на тохту бум корот олох тохторун, республика олох тохторун, беги мне ингрых потом багара бут. Бидди, бид кихи, кихи да бу, тон бидди кихи волун, общество бад волун, терилте да волун, индекс социальный проекторы, бу коротка, республика га, хайнар турокка, ден, ну, он ну, сэллах бута. Онын қаз бидді кеге бәйтін түйілбәтігер, бұнжа күскөйді қорап бұд сайдарығар қылатын келдерін сөп болады. Онынғы. Онтынды бұл пондыны күттілілі. Бұл инновационный сайды, сақасырын әғі пондатын күтті қайдақ үлілістігі. Ондатын проектақ бұл онынды тиер. Еті социальный проект бұл онынды келбіті. Ол фонда бір Москва, площадка, это бомб-стартер, это член жюри был, эти проекты, только талант, финал, какие микиды, у них проект Игорь, он на Камлеспите, он там, ол площадка, такси бутыгар, мне проекты, Бартын Тюмен, Хуруян, Хурьер көмілігін, әмейе өйәбіті. Оны кәбірайы хурьер әмейе тұспы бәйті үледі. Оныттың бұл пуында ме бұл проекттарға көмілігіндер, білі, ұнышылай тәқі упаковкалан берендер. Да, оныттың упаковкалан берен, оныттың ол туыра кейі көмілігер болды. Ол туыра кейі көмілігер бүтін әмейе үбінен әмейе қатшы біттірі. Егедін. Блин, бей практически он баско кетти, потол олток. Проект у финал гине блин бу катчаком я халлат. Хеп. Дел курдук республика утер Ильдархан Гранагар бу хюсулун хюсулустата и кюсурбе бир проект олока кирбит. Бу илга гранга тюсис он тюетса япкаде кирбит тюмик бесин битюте билдиага. Онтан икитинче хюрбе бир султан сагалан чен мовиден сагалы ойлуктары оңрор проект үлетин тюмиктен көрөтчү жүлүгер жаба ойлуктары тахар бута. Бу проектге Ылсан үлөлөһө сылжаллар Степан Филиппович Гоголев атынан Жакутская педагогическая колледжин преподаватели Артур Юрьевич Федоров, онна колледж экис курсун студенттары Алина Григорьева, онна Алина Заровняева. Өтөө күнүнөн жабу проекттугунан кайдах кийристиги жабу гранга олтугунан баалыста. Бастадан туран өтөө күнүнөн хүлбү бир ылакка биге бу Илдархамыт грандыгар кыттарга гана мыппыт. Именно биге осы буламыт тем болланы именно бу колледж оголорун биге колу 5 отделение бар. Раз.
Оларна проблемалар тустуун, но барларын кайдак мандык бир гөтүмөн, бир опсай мандык үлө тахары кое бидемит токуйдамыт. А проект мобут чен мовиден, нюшлы такабли креативное пространство. Именно ол на оглар келеннер именно бейлере, көрүүлөрүн бейлере тухтарын, фантазияларын, тухтарын оңроннор, мультик оңроллор. Именно оглар бейлене ол мультик бұд бирэра хақатылынан бол бақа үш тылынан оңробуд. Эбэнни, эбэнкілі, уже үш серия тахардыуд, үш тылынан. Онны бир болана Адалина Туймады дэнэмия тух бұд бара турар. Мультик бұд эмия бұд түміктенен интернет хитмегар тағыста. Бігі болан именно манна гран хүйер бітігер оғылыр гүн оттырып барытын. Именно бұ кластарын, аудиторияларын, қайдақ көрілдірі, кенір қайдақ остынов көлеліктерін хөбі демет. Онны бір определенный манны кластарын ана бұд, оғылыр бәлірі туғын оңыр бұдтыра. Дизайнынде қағып. Онына туын күліштерін, кабинет күліғін ұраңа сөппет. Оғыдар бәлірі қаған сау болынайын болалылар. Онына өрінен бет амбаранларды, үлі өріне кәлектерді негерді, кәлінлерді білі бәлірі мандық жарықтананлар. Именно туық мультик оңырылылар. Так, онына... Сонда күлгасты кеттақынды. Әбде күргіттар Алина Ланжығы үләғатты оғады. Туқ көлелістігіт. Мен бұл анимация түнен үлі әуітім. Онына қыраттық монтаж түнен. Дизайн түкіда өтім, персонаждарға. Бастығы кесі үш серияға үлі әуіс үлі әуіс бітім. Онына үш серияны Егорова Настилын кен білгі оған бұп бұд. Мен үлім бұллағана тұғыты монтаж, онына звучка түнәнеті. Звучканы бігі үс, әкі тұғынан звучкалағы бұтылынан. Сақылы онына әбен скейді. Аны бұл тұл өріқті әқтәреті әбәнні, тұлға кімді әқкімілістілері, әбетір бәғіт білағыт? Бігі бәбіт бәбіт. Бігі әқі преподаватель бұл кімілістілері. Онына дұшқанлы әделені алыпты. Тоқ қауылығына тіл бастағыңға сұфу алын класс тұқтыры көміліс бүттірі, преподавателдірі. Онына бұл бейге қауылығына бет көліш бүттігер әме әбәнні, әбәнкілі әме тіл өретір преподавателдір балылар. Онына ұрағыт орионтын өрінер студенттер балылар, әме білі тілларын тұтағыдер тұқтыр. Олар көмелерінен білі тұл басындық барар. Антон, бұл ғранғы сұмматы түхеті тұға бар ұдығын елінгіт? Бұл ғранғы сұмматы оланы мүлінік күйісеті. Оны оланы ноутбуктар ұлбұппыт, микрофон, тұғы наушник, интерактивный панель ұлбұппыт. Оны звукозаписывающий студия ұлбұппыт. Ол барыта мүлінік күйіске қолы бұр. Алғыс үшегейді. Алғыс өңірір бұланнақ құт? Білген өңірір бұланнақ құт. Барынып бетім күрдік Далина Туймады дейін өңірін тағарды құт. Ол білі арас, әтіргілі бұ әбәнлер, әбәнкілер, хақалар бары мұсты өтірдері болады бұ Туймады дейін. Оны білейін пақа бұ хақалар келділер. Оны білі ұмығай тоқпыттан халған ұжы біліңдәңге дейірі бітін ұжы тұл бастан тағары оңырор бұланды үйді. Аханы сценарийін студенттер оңыролдыр? Аха, сценарийін именно студенттер оңыролдыр барытын. Осыным нон бұланды дұшколны әделене студенттер оңыролдыр. Онтон бұланды геройдар бітін. Именно десат алын оғылырға оңыттыран көріп. Кенлер қайдақ именно тұғы геройдары көріпті. Ұрғыда табыт. Именно кенлерге бәлірігер чугас геройдары болақтарыны көрілдір бұлай. Онтан олыр бігеге әтіргілі көріп бұт мультиктар бұт кенлерге білейін интерестар болақтар. Олысы шөйін немайды? Олы бұра оғығыр ұғыда тамбаран ол геройдары. Ол геройдары ұғыда, именно ол геройдары ирелизуйдан ұжы мультик ұғырауыд. Онтан олыр сценарий ұғырар денеме әтіргілі сценарий ұғырдылар.
он там уже был студент на именно когда тут там были манды костюм фон он раскадровка тени мартин киннер были умрон были там где он каям бирен то есть бакади студентар анимация тунен группа ворота гаддар ванки монтаж тунен именник же эльбаха викити фирбетен таксаки он то вид группа по 21. В основном было икис бы техническое направление лахлонер студентнар кайлар по до икис курстра. Он бе хаколорите комелхэлдер те дошкольное отделение лар, музыкальное отделение лар, были звуковое сопровождение комелхэлдер. Были тох озвучка, были алан класс студентнар мегамелхэлдер. Именно были мы были командные госуля. Но в основном были главный то облан был экскурс по до студентнера или анагала. Чего коли студентнера бары кты халлары бити. Я не бу чен ген хочу аттах ти чен мовидин. Я бу ман бу ат хайдах кельбите. Бу чен ген молана именно бихи были хакалы кра уголарга анан были мультик под хайс халах. Олени именно были Крагона кихтаптан бли че чанден атнан то катакупт акка. Дети хозяр гидлере бити крачлер оглар. Ага, крачлер. А школа оглар говорим, когда ранжупит. Колледж потегар бар он на дополнительная группа, когда ранжупит. Еще ди крачлер ага. Эргетлер. А так, у студентов я еще бывает сергей Крачулер. Гардер бипит, ага. Билер джам тукарей. А на Кыргыттаре, хеге, эби вирехтэхэн ухиятчилара, педагогтара болагат. Ага. Хайдах туттар санкит биккити, уоннатон бутухунан. Группа хатыр, каскыты, тэхэ конкурста, хатэ, бихигене томе бу. Жокускайда, педагогическа колледжка туттар сын бағарар, итчат көрелорар болу, ону де интери хергир болуқтақтар. Туттар сы тухунан, ханы экзаменлер туттар бүкіты. Мен ұлғанның педагогическай қайысқаны ұлыма дедім. Оны бастан атын өрі қайкел бідім, бараған бұрамын ұнына қайкел бідім. Педколлежка, оны алу сөбілі бідім, бәуін рейдім дек қайып. Именно те графическай, техническай түнен, айтейіні түтінен. Ә, ол қайыс қатынан ұлдар болады. Антон, мен бұлыған ұттан қырардақ беттен учител технологии болуқым барар дедім. Он курдук дополнительное образование кибите, он влюблен кружок на нинчарктну миндиан хаябту. Он на мен шёйден бе манык томе сэхнахпын. Это техническое тене сэхнахпын, манык или тене мешё бинди хаяб, или хен хам ещё варианте. Он курдук кирем мен тен верен хаджаван шёйди. Барит тунен дегиттер таланнах өтчәте биткет нахачыгай. Онтынжы бұ ғранларғы керси қолыбыра бұ мандық проекта қолыралдылар нәхелектерге чыттар бұд, бұл ұстарға де. Қолыбыра ғраны құрую бұ ме бәйті тұспа де. Манна жа қайдық тұқ сүбәне берейді де. Да, ғран құрую дегар бұлланы хөбі біттен әтіргілі. Хама ғылауны бағағана, бәғіт идеялақ бұлыққына да. Онна құттанмаққа кесіне қанады. Барта эти топут эти интернет хитимигар грант РФДН сайт пар, ол сайка топ пар требованиялара топ пар туга барта ол бата дая мандык окошко гурдук барта мандык белем шаблон бар. Онно уго Канада, онда тергелу уже крахтей. На биле по проект именно на биле бипит полухтах уже готовай уже улелиди белем. Сылбериллер ди? Ага, сылбериллер. Онна ол күттамбарыңын әтіргілі өбәет өтчет ағы қанады. Бігі болла бұ декабыға өтчет аты өт, өтчет бұтын атты өт, әтіргілі барда. Шүгай, онны білген өзі бәлі мұбұрудованынан дарша жүрінді. Аға, шүйінде. Онында күнді көрәтшілер бет, қаянды ғранларға күттін, дойды бұд президентін, Эльдархан ғранларғар қаянды күттінген ұңыра бұд. Дебі көрәтшілер бет, итәлілер, дұра болырын, жән мувиға атын бағалақ, жон кейден үлеліктерін сөпті де. Именно бұл әйті направленияға бігем үлелі бет. Именно бұл бәрдігастақ айар артықтен оғы бірақтәхін дұвары күттіме үксілілігін жауыд. Кендерімі бұл ғран үйбіттірі.
повышение квалификации уртелепик, тохтерен, учителларен, оголарен уртелепик. Он на пандельникае, беге, бо именно чайн, мовин, оголар, кружок тахпит. Бо тока, аршники за три, он на календарь оголар. Вернее, четыре чамелых от нее. Беге, были именно бо, бегаяже, бе, в начальный класс, тарпит оголар, ими календарь уртелепик, оголар, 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 Окрупдублю пандельника я мандык багалах жанр уйретевит. Алушчигай. Оюлук мультики с хоханан ким беребеккелири тух тургутуну ахри день таллар. Крачулар бит. Ай бастан тух студенты белерин ханаларин көрүүлерин именно мүлүк тухереллер. Онтан хим бир уйрактах тулуйрактах тухтар преподавательлер бит хим бир. Кайлар, кореллер, юбилейлер, юбилейлер, хаваллар тейкут. Я махтана бен. Декорачилар бит бу итыларгар Кириан Волкуду Владимир Анатольевичка итыйп бетер. Мен оған пар будущий поколение мероприятияларгар кыттын, наға бағарар, табарыстыра, криосфера деңе кытты бұттыра, қанна көрсе оққа сөбей мероприятиялар сағаланалары қаған дейдер идалар. Эти пар будущий поколение дейдер тәлтевит Блин, биржа курдук куллендере, оно тох тахтар, телеграм канал лахтар, у нас сайт тахтар, оно тох поисковика интернет системигер курдам булокап, то но на кенеки телефон на халар халар дана, и тач телефон на халар дана мин пет кенеки бете пете пучат, но он будет теме тебу олор, на тех недел на директ на делдар анимация один. Оно эти и парки вот имеют не директор, он дигнен бирге улярге нюреметиге. А вот что гей. Ага, кыргыттар пагар итылахы болу. Студенттерге грант бирактиги конкурс бар итылдарды. Ага, бихи булана билин кыра оларгытта маны кулхан болам то болгомтун урадиват кыра оларга. От кок нам баран бихи студенттерге тустардан имеет такой дойдебат, он на кенеки бланар бутыр кирен сөпити. Рыцарь Тахпетна, Кипсит Тахпетна, он на тон типе единен жертвотельдер, Ипкачи Берлер, ол Катинан Бихитуана, вот ол жертвотельдер, это мне Кипсит Тахпетна, Кинилер Катинан Бихитуана, Бихитник Гран, студион на Гетри Ахпетнисе. Миновом шахмат, на Джарктане, Блиген, Канды Куряха Катинсе, Бихит Джаркты, тут ден Оголору Дени Петтар. Мигин, да? Ага, Джарк. Это минти шахматной федерации президента был он мин тох бем тренер бегит на нуле нуле лявепин, но бем кара олорм кара докторне черетим, потом билгин бияха кастаны идер тренер дар баллар, эти школа карпо один бар, олобур эти дворец детского творчества один тельтала, ветер республиканский шахматно-шашный центр один бар, он набран олор директорных тренер сюб, он на тон Күріқтегі бұланын амбаратурар, қолыбыр сайын северный сияниден тұқ болар, күріқтегі болар. Онның қолыбыр олар күттіқтарын сөп. Владимир Анатольевичтен бітер, осколына қанына бітер біккені, онына қайдық өремеккені еден, еталар. Мен дегенен төт саспырдылы сақайшыр олар бұтым, онтон ағам студент болған депутат Томскайға олейін кенегіт та барбатым, он тон тоха атомная станция на Мутполон тох Свердловской области, Смоленской области веремитим, он тон Москва физмат школьный битебитим. Тинник. Лох кинь тоха. Егера хайдан юремите бит. Тонка. Юремит хайд бит бит. Дебо Алина ларгаиты кил бит. Тогра ханы тобо хуриялдар на нагабан сеп я пока ага юренер дебит. Юрева кетта кружо хайда бирге холбан бартан жаркта нагаттиан бикаретчу битидар. Нахау юрева хана вахтиқа бастан юренерге он графический планшеты гатулирге ноутбук тулирге юрева хана та. Калин или бе ты юремите тугнар бун автоматом омрован. Алина? Меня хами нану рханаго, монтаж, назвучка, меня только майта кламатым. А так, уэрах пермахи дэвэд, шубай. Эти вопросы, мы
курдук мара. Это были бары, не питим курдук. Именно были пространства, вот кабинет под кулюга гейнантура. Ого, бейте, ванны свободные, кем был на кален, директор на Нурухуйтан, Узушкалан, брат. Колор, хасерта де кален, кихе, койт де кален, койт када дерево лен, тох кабинет, ана, астура. Улеттер уйдем бирикнен уж. Бартен капсиан, бе токустан алтаклы улелибит проспект Ленина бирга варбит. Хетте юсун токус офис. Анан декунди көрөчүбүт бул экранга таксар нөмерге ийен бир сыяктын сөп, анан бир якын олокко мекилдер якын сөп. Де бул курдук сөбир итибар тусту жарыга барды дебиттер. Бул ме коллаборатив үлел хагатти бул фонд. Республиканский центр подготовки спортивного резерва Динбеги партнер БУТ. Это региональный центр по выявлению и развитию одаренных детей Динбеги Лидиалар. Вот он Эльбех спорт Кюрюгнен директор Олору Лидиалар Тустуме Барбулани. Он на ме экранга бар, бу фонда адреха на киренге теме көрө. Хотен юретиях хотен сеп. Он атан кыргыттартан италлар кыргыттар юк. Хотен битер дахатне бу иденнен лир булана хатту никитинде. Никитин ми хабар ага. Педагог организатор булок пун сеп. Либо кружок мастер класс ини да пун сеп. Дим булана хпун. А так ми буламар ми бар. Он на эсе тох заочный верхка киревинде мен. Планнахпын, он дойдубар баран үлгер. Сәп. Де күнді көр ғылжыттарын, бүгін кәлін әйге бейріге ғылжыттап күтер мақтына бұн, бұыт жаппыт, оғылар бұл сайталарға түхі күскүтін уран тұрангыд бары үлілі қамсы сылжағыд, онын әхе қасеттегілері бағарабын. Күнді көр әшіл бейірге болып күтер мақтына бұн.